Barato, barato. Venga, comenzamos, gracias. Bueno, muchas tardes a todas y a un todo que hay por ahí. Bueno, deciros que nos ha hecho mucha ilusión participar en este homenaje y que, bueno, dadas un poco las características del evento, sí que habíamos pensado que, bueno, pues que tenía que ser un repertorio que tuviera algo de especial, ¿no? Y dadas las circunstancias, pues nos parecía que era propio el que fuera una selección de canciones en el que se viera fuerte la voz y el nombre de las mujeres, ¿no? Entonces, por eso las canciones que vamos a interpretar hoy tienen un denominador común, y es que o bien han sido compuestas por mujeres o bien interpretadas por mujeres. Así que bueno, pues con la ilusión de que os guste, vamos a empezar con una tremenda mujer de México que desafió una sociedad profundamente machista, no solo sobre el escenario sino fuera, y se trata de Chabela Vargas, Luz de Luna. Yo quiero luz de luna para mi noche triste, para soñar divina la ilusión que me trajiste, para sentirte mía, mía tú como ninguna, pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna, pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna. Yo siento tus amarras como garfios, como garras que me ahogan en la playa de la farra y del dolor, y siento tus cadenas arrastradas en la noche callada que se aplenilunada, azul como ninguna, pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna, pues desde que te fuiste yo no he tenido luz de luna. Si ya no vuelves nunca, provincianita mía, a mi celda querida que está triste y está fría, al menos tu recuerdo ponga luz sobre mi bruma, pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna, pues desde que te fuiste no he tenido luz de luna. Yo siento tus amarras como garfios, como garras que me ahogan en la playa de la farra y del dolor.
Bueno, y de México pues nos vamos a ir a Cuba con una habanera que es obra de precisamente dos mujeres, porque le puso letra Guillermina Aramburu y música María Teresa Vera, y luego la han interpretado bueno, pues artistas de la talla como Amara Portuondo y más recientemente Silvia Pérez Cruz. Se llama 20 años. Que sigáis vosotros haciendo poesía. ¿Qué te importa que te ame si tú no me quieres ya? El amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida un día lejano ya. Hoy represento al pasado, no me puedo conformar. ¿Qué te importa que te ame si tú no lo quieres ya? El amor que ya ha pasado no se debe recordar. Fui la ilusión de tu vida un día lejano ya. Hoy represento el pasado, no me puedo conformar. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va y es un pedazo del alma que te arrancan sin piedad. Si las cosas que uno quiere se pudieran alcanzar, tú me quisieras lo mismo que 20 años atrás. Con qué tristeza miramos un amor que se nos va y es un pedazo del alma que te arrancan sin piedad. Y es un pedazo del alma que te arrancan sin Ahora me voy a poner de pies porque de Cuba nos vamos a Argentina y os traemos un tanguito que es un homenaje a uno de los grandes cantantes de tango que se llama Roberto Goyeneche, que lo han interpretado muchos artistas, pero a nosotros nos gusta como lo hace Adriana Varela. Garganta con arena. Ya ves, el día no amanece, polaco Goyeneche, cántate un tango más. Ya ves, la noche se hace larga, tu vida tiene un karma, cantar siempre cantar.
que cantor artista con vicios de cantor. Ya ves, a mí y a Buenos Aires nos falta siempre el aire. Cuánto no está tu voz que un día me enseñaste, el día que cantaste conmigo una canción. Canta, garganta con arena, tu voz tiene la pena que mañana no canto. Canta, que Juárez te condena a lastimar tu pena con su blanco bandoneón. Ay, canta, la gente está aplaudiendo y aunque te estés muriendo, no conocen tu dolor. Canta, que Troilo es del cielo, debajo de tu almohada un verso te dejó. Muchísimas gracias. Un aplauso para Álvaro Herrero. Y hemos empezado este bloque con Chabela Vargas y lo vamos a terminar también con ella, En un mundo raro. Cuando te hablen de amor y de ilusiones y te ofrezcan el sol y un cielo entero, si te acuerdas de mí, no me menciones, porque vas a sentir amor del bueno. Y si quieren saber de tu pasado, es preciso decir una mentira y que vienes de allá, de un mundo raro, que no sabes llorar, que no entiendes de amor y que nunca has amado. Porque yo a donde voy hablaré de tu amor como un sueño dorado, y olvidando el rencor no diré que tu adiós me volvió, ay, desgraciado. Y si quieren saber de mi pasado, es preciso decir otra mentira. Les diré que llegué de un mundo raro, que no sé del dolor, que triunfé en el amor y que nunca, yo nunca he llorado. De Angélica Ibáñez, relato a partir de la foto de una bailarina flamenca. Despeinada, con el gesto firme que da fortaleza a tu ánimo, en airosa revolera bailas. Sola, con silencio sagrado bajo un sol piadoso y con el tráfico unas veces relevante y otras perezoso de tu sentimiento. Tu baile nace de un verso, de un poema cuando aún no existía la actitud de baile. Y es entonces que la invasión generosa del movimiento, su naturaleza humana y remota, nos regala la estética de tu arte, de tu mirada desafiante, profunda, que desnuda tu hondura en clave de futuro. Mueve tus pies con ansia y devaneo, arrastra el baile, señala el tiempo, enseña tus muslos,
indica con las manos tu desgarro. Despeínate entera, que tus pechos enhiestos y precisos se confundan en el aire que desvela el amplio vuelo de la falda. La fuerza del baile se va acabando, debilitando. La belleza que escondes la has transmitido a mí, que te conozco, que cada vez que mueves tus manos parece que se desafían, que me arañan, que me arrancan porque danza, música y poesía se dan la mano. Escote ubérrimo ayudando su espejismo, dispersa nostalgia, pureza de raza. Ahora María. Este es un poema que ha escrito Rita II para nuestra compañera y amiga Marisa, que nos dejó hace unos meses, tan solo. Marisa, tu nombre queda prendido en el vértice de la ausencia. Tu sonrisa, sueños y anhelos ahora duermen en los pliegues del tiempo. Envueltos en lazos de amistad, queda tu recuerdo. Ya no habrá más llamadas, ni más tardes compartidas. Tan solo la memoria de lo que fuiste en nuestra vida, amiga, amiga eterna. Bueno, son un poco tristes, pero había que hacerlo. Yo, como no se puede hacer un poema de cada una, he cogido uno en general para todas las que nos han dejado. Os fuisteis de repente, como un aguacero en primavera, y vuestra ausencia todavía duele. Ahora, el taller, después de tantos años, es puro silencio mezclado con la ilusión acumulada de letras en aquellas sillas calamartes alborotadas. Y allí acudía Resu con la sencillez de sus palabras y esa generosidad que emanaba a través de aquellas rosquillas recién hechas. Y la cariñosa Elena. Después llegó Teo, ágil en el arte de la escritura, Asun, con su elegancia y constante risa, y el poco tiempo compartido de vida. 2 golpes más en la puerta. Angélica nos dejó su arte como poeta, pintora, amiga. Y por último, nuestra dulce Marisa. Queridas compañeras, compañero, siempre viviréis como la poesía. Este poema es de una de esas ideas que nos daban, mirarnos en el espejo y a ver qué pensábamos de nosotras mismas. Y yo escribí: no me gusta contemplar mi esqueleto dolorido. No quiero descifrar mi lenta y pálida mirada.
No me acostumbro al redondel de mi cintura antes tan breve. No puedo asimilar que tantos pasos dados hayan dejado mis pies desfallecidos, ni que mis manos cansadas de entregar, de trabajar, estén vacías. Solamente mi voz no ha perdido vigor. Muy al contrario, toda la vida sumisa, silenciosa, incapaz de expresar el sentimiento, se decidió un día hablar. Por entre mis dientes tan deteriorados fluyó la voz, melancólica, contenta o enojada, en forma de coloquio, poema o de canción, según se preste. Y de un tiempo a esta parte, esta pequeña boca de tímidos labios, tanto tiempo intimidada, no se pierde una sonrisa. Bueno, yo antes de leer el poema me gustaría añadir un poco a todo lo que hemos visto, porque hemos visto unas cosas muy bonitas, pero como en todas las grandes familias hay que añadir que también en todos los años del grupo ha habido algún que otro desencuentro con los miembros que componían el este. Y este es un soneto que escribió Mila. Yo creo que ya sabía ella que tenía fecha de caducidad y al grupo que componíamos entonces pues nos escribió esto. A las letras yo pongo por testigo que nuestra relación es verso sano, que la rima que hacemos no es en vano y que el poema fiel... y que el poema es fiel y que el poema fiel es nuestro amigo. No estoy sola, sois mi capa, mi abrigo, y agarradas a vosotras de la mano, comparo claridad. No puedo ver, me ha empezado a temblar el este. Igual me suena que hay Si nunca te ha pasado se me esto. mueve la mano. La voz no se nota. Que lo sujeto, ¿quieres? No sé por sí, por favor. Joder. Es por tenerme cerca, me lo has Un dicho aplauso mal. para Zapato. A las letras yo pongo por testigo que nuestra relación es verso sano, que la rima que hacemos no es en vano y que el poema fiel es nuestro amigo. No estoy sola, sois mi capa, mi abrigo, y agarrada a vosotras de la mano, comparo claridad con el verano, y siento vuestra luz siempre conmigo. Entrasteis en mi vida suavemente, como sonido alegre de un suspiro, me ganasteis el alma quedadamente. Sois parte de mi mundo y os admiro. Estáis en mi pasado, en mi presente. Sois parte de la savia que respiro. Bueno, vengo de intrusa, que me ha mandado Elisa a leer un poema de Marisa, de Emilia López, que no quiere leerlo ella. La manda Emilia, yo no, Vale, me la ha mandado Emilia y yo obediente hago lo que me mandan. Se titula Marinero de abril. Marinero de abril, morirás lejos. No dejas de ir detrás de la bella del mar de amor. Marinero, deja de contarte sueños. Ella está lejos, más allá del horizonte, allá donde brilla la estrella roja. Marinero de abril,
Ignora las fábulas del tiempo amargo, te traerán memorias de melancolía, mas te vas, no escuchas a nadie, te vas contra viento y marea. Bueno, yo voy a poner la nota un poco triste a la tarde porque voy a leer un poema que me ha dado una amiga que trabaja en Salaqueta, de un preso, un chico que lo ha escrito hace poco porque el 28 de febrero Malek, de 22 años, muere, más bien se suicida en la prisión de Zaballa. Un compañero preso le recuerda en este bello y estremecedor poema que quiero compartir. Pasadas 24 horas, otra persona presa apareció muerta en la enfermería de la cárcel de Martutene. En las cárceles mueren cantidad de gente, unos porque los dejan morir y otros porque se suicidan. Y nos tendríamos que preguntar qué ocurre tras los muros de las prisiones. Oda al suicidio de uno más. Porque como otros, no fue tu intención dañarte, sino huir, de escapar del acoso diario y el insulto inasumible, de arrojarte a un vacío sagrado capaz de regalarle algo de amor a tu mundo desierto de esperanza y sin fuerza para seguir latiendo más. Lloras antes de dormir la muerte, la soledad y el abandono social, y en tu itinerario agonizante repasas in extremis tu calvario que ya no aguanta más. Y se despide anudando como epílogo feroz de tu diario. Lo escribió un compañero, Santiago Cobos Fernández, preso en la cárcel de Zaballa, en Torres de la Oca, Araba, 27 del 3 del 23, o sea, recientemente. Bueno, pues vamos a retomar con la música otra vez y vamos a hacer otros 4 temas, también siguiendo la misma línea que os decía antes, pero un poquito más contemporáneos. En esta ocasión vamos a interpretar una canción de una de las cantautoras que más me gustan en estos momentos, que se llama Vanessa Martín y que prácticamente escribe poesías musicales. Así que... La canción se llama Polvo de mariposas y suena así. A veces
su trozo de arena y después lo convierte. Me encuentro vacía, me encuentro presente y en montañas. Ay, perdón, me voy a volver a empezar, es que hemos tenido un problema con la ropa antes. A veces me encuentro contigo cuando no te espero. Tras la sorpresa me toca pensarte. Érase una vez este maldito cuento. Aún sigo creyendo en el polvo de las mariposas. No quiero unas alas que vengan ya rotas. El mar siempre supo guardarme el secreto. Él me pide su trozo de arena y después lo pervierte, va haciendo montañas para cuando llegue aquella que le hace bajar la marea. Te sentí tan dentro que a veces presiento que estás a mi lado. Me gusta contarte lo que me ha pasado hasta que descubro que he hablado sola. Llegó para irse como quien viaja a la cola del viento. Me hizo llorar al besarme muy lento. No habrá ciudad donde no me emocione. No pude meterte en la puerta entreabierta esa tarde, hacerte pasar para nunca agarrarte. Ya sabes que a ratos resulto una idiota. Yo no pude meterte en la caja de historias pendientes, hablarte bonito mientras te me duermes, quedarme tu tiempo a cambio de nada. Te sentí tan dentro que a veces presiento que estás a mi lado. Me gusta contarte lo que me ha pasado hasta que descubro que he hablado sola. Llegó para irse como quien viaja a la cola del viento. Me hizo llorar al besarme muy lento. No habrá ciudad donde no me emocione. Te sentí tan dentro que a veces presiento que estás a mi lado. Me gusta contarte lo que me ha pasado hasta que descubro que he hablado sola. Y llegó para irse como quien viaja a la cola del viento. Me hizo llorar al besarme muy lento. No habrá ciudad donde no me emocione. La, la, ira, te sentí tan dentro, tan dentro. A veces me encuentro contigo cuando no te espero. Tras la sorpresa me toca pensarte. Érase una vez este maldito cuento. La segunda sí. Bueno, ahora vamos a continuar con una milonga que está compuesta curiosamente por una madre y una hija, se llaman Rita Payés y Elizabeth Roma, y bueno, ambas integran un dúo de jazz intergeneracional que está triunfando en todos los escenarios europeos, y la milonga se llama ¿Quién lo diría? La historia es del revés, la
precisamente es este mayo el Día en contra de la LGTBI-fobia, colectivo del que orgullosamente formo parte, así que todos, muchas gracias. Bueno, hemos elegido una canción que precisamente se convirtió en su día en un himno a favor de los derechos LGTBIQ+. Más ya me pierdo un poco, pero bueno, no sé si os suena. Susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian. La envidia les corroe, mi vida les agobia. Porque será, yo no tengo la culpa. Mis circunstancias les insultan. Reforzaré mis posiciones. Mi destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿Y a quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. ¿Y a quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré, nunca cambiaré. Bueno, vamos a ir terminando con un tema que la verdad es que no es muy conocido, pero yo creo que debería de convertirse en un himno feminista. ¿Te ha gustado? Sí. Lisa? Sí, me gusta mucho. Se llama Tu Nombre y bueno, es de una artista andaluza que se llama María Ruiz y hemos pedido una pequeña colaboración de Lisa. Y bueno. Soy la voz, el grito contenido en el desvelo, la lágrima que aguarda en los pulmones, el silencio roto en la cocina. Soy corazón, la espalda recta, la mirada al frente, zapatos de la libertad luchada, que a su paso va tejiendo puentes. Somos batallas ganadas, somos semilla en la tierra, somos las ventanas de la calle,
las que son agua, las que a su carne se las desgarra, las que a pesar y con viento en contra aún se levantan, por las que estudian, las que trabajan, las versos simples, las complicadas, las que recitan, las que cantan, por todas ellas, por las mamarias. Aquí mi verso en la metralla, vierto mi copa de sangre y llaga, las que quedamos por las que faltan. De una noche de verano, la mano que concede los deseos, vas a ser la calma, el piano que acompaña la canción, rebelión de la palabra en la garganta, la historia que reinventa soy yo. Somos batallas ganadas, somos semilla en la tierra, somos las ventanas de la calle, bailes de salón en la azotea. Tu nombre es el mío, tu guerra es mi espejo, estás viva en el cristal, no es un reflejo. Que te veo en las mujeres de mi casa, en la niña que hoy se viste de princesa, en los párpados que besan por la noche, cuando todo el mundo duerme y tú respiras. Tu nombre es el mío, tu guerra es mi espejo, estás viva en el cristal, no es un reflejo. Que te veo en las mujeres de mi casa, en la niña que hoy se viste de princesa, en los párpados que besan por la noche, cuando todo el mundo duerme y tú respiras, cuando todo el mundo duerme y tú. Muchísimas gracias y que cumpláis muchos más. Feliz Galán. Bueno, por vuestro camino poético y de vida, porque podemos mirarnos en vosotras y seguir vuestra estela. Feliz. María. Y nos hacemos una... Se tapa con este espacio. No, pero no pongáis... A ver, os voy a coger... Es la cara.